Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn cyflwyno deddf newydd, deddf galluedd meddyliol diwygio 2019. Bydd y ddeddf yn newid deddf galluedd meddyliol 2005. Bydd y cynllun trefniadau diogelu wrth amddifadio Rhyddid, y dolls, yn dod I ben. Bydd cynllun newydd yn dechrau o'r enw y Diogeliadau Amddiffyn Rhyddid, yr LPS. Mae'r newid o'r dolls i'r LPS yn berthnasol I Gymru a Lloegr, ond bydd gan Gymru ei deddfau newydd ei hun o ran sut I roi'r newid ar waith. Mae Rhyddid yn golygu bod yn rhydd I reoli eich bywyd eich hun a gwneud eich penderfyniadau eich hun. Pan nad oes gan rywun alluedd meddyliol, nid yw'n deall y penderfyniadau sydd angen iddo ei gwneud. Pan bydd hyn yn digwydd, mae angen gwneud penderfyniadau ar ei ran. Mae'r LPS yn diogelu hawliau ar rhyddid pobl os na allan nhw wneud eu holl benderfyniadau eu hunain. A'r unig ffordd o'i cadw nhw neu eraill yn ddiogel yw cyfyngu ar eu rhyddid. Fel rhan o'r LPS newydd ar gyfer pobl heb alluedd meddyliol, bydd angen I fyrddau iechyd neu awdurdodau lleol gytuno I gyfyngu ar rhyddid rhywun fel rhan o'i ofal, ei gymorth neu ei driniaeth. Bydd yr LPS ar gyfer oedolion, ond hefyd ar gyfer pobl ifanc 1 ar 15 a 2 ar 15 oed. Bydd yr LPS yn berthnasol mewn ysbytai a lleoliadau gofal gofresredig, yn ogystal â llawer o lefydd eraill gan gynnwys cartrefi pobl. Mae Llywodraeth Cymru yn ymgynghori ar sut I roi'r LPS ar waith yng Nghymru. Maent wedi ysgrifennu 4 set o reoliadau newydd ar gyfer yr LPS a 2 gynllun. Llywodraeth Cymru yn gofyn I bobl edrych ar y rhain. Mae nhw am wybod a ydych chi'n meddwl y bydd y rheolau a'r cynlluniau maent wedi eu sgwennu yn gweithio. Gallwch weld fersiwn hawdd ei deall o'r rheoliadau yn ogystal â ffurflen ymateb hawdd ei deall yma.